क्या करने आई हूँ, केक लेने के लिए आई हूँ दीदी के साथ। वेलकम बैक टू माई चैनल टुटु माइनास ब्लग आपलोक सकलोके पुनर्बार स्वागतम जानाइছোঁ। আজি মই এদৰে ওলাই আছোঁ কাৰণ আজি মোৰ বাৰ্থডে হয়। সো এইটো কাৰণে সৰু সুৰাকে অকমান সেলিব্ৰেট কৰিছোঁ। ভাবিলোঁ আপোনালোককো দেখাওঁ আৰু বেছি বিশেষ একো কৰা নাই। সৰু সৰু বাচ্চা কেইটামান আহিছিলে, সিহঁতক অলপমান খোৱালোঁ, কিবা কিবি ভাত চাত এইবিলাক দিলোঁ আৰু মোৰ লগৰ ফ্ৰেণ্ড আহিছে কেইজনীমান। সো চাই থাকিব ভিডিঅ'টো শেষৰলৈকে। মই বাৰ্থডেটো কেনেদৰে সেলিব্ৰেট কৰিলোঁ। ঠিক আছে, বাই বাই, আকৌ আহি আছোঁ। To me, I'm just hoping I don't beat history. Boy, I'm trying to meet your mama on a Sunday, the nigga I love on a Monday. Never need no one else, babe, 'cause I'll be switching up positions for you. Cooking in the kitchen and I'm in the bedroom. I don't need a lift, they say I'm pumping through holes. All my love infinite, nothing I wouldn't do, but I won't do. Switching for you, perfect, you're too good to be true. But I get tired of running, fuck it, now I'm running with you. So boy, I'm trying to meet your mama on a Sunday, the nigga I love on a Monday. Never need no one else, babe, 'cause I'll be switching up positions for you. In the kitchen and I'm in the bedroom. I don't need a lift, they say I'm pumping through holes. All my love infinite, nothing I wouldn't do, but I won't do. Switching for you. Cooking in the kitchen and I'm in the bedroom. I don't need a lift, they say I'm pumping through holes. All my love infinite, nothing I wouldn't do, but मैं तू मेरे यार, तेरे फ्रेंड्स, तेरी गर्लफ्रेंड, तेरी एक्स, तेरी गर्लफ्रेंड का एक्स। क्यों हो गए सारे जंगली, क्यों हो गए सारे जंगली, क्यों हो गए सारे जंगली इकट्ठे। हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे। नाच पिजामा पकड़ के पट्टे। हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे। आज तो पार्टी जब तक फटते, नाच पिजामा पकड़ के पट्टे। एक और साल पुरानी हो गई तेरी अलग जवानी, कुड़ियां थी पहले जी अब हो गई तेरी आंटियां दीवानी। एक और साल पुरानी हो गई तेरी अलग जवानी, कुड़ियां थी पहले जी अब हो गई तेरी आंटियां दीवानी। हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे। नाच पिजामा पकड़ के बैठे। हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे। आज तो पार्टी जब तक फटते, नाच पिजामा पकड़ के बैठे। बर्थडे है भाई, बर्थडे है, तेरे भाई का बर्थडे है। कैंडल्स बुझ गई, अब सब में केक बट्टे है। चिक्स सारी हॉट, यहाँ पे कैंप सारे ठंडे हैं। टेस्ट खेल लिया पूरे साल, आज तो मेरा बर्थडे है। सारे बोलो हैप्पी बर्थडे, जोर से बोलो हैप्पी बर्थडे। आवाज नहीं आई, थोड़ा लाउड बोलो हैप्पी बर्थडे। अरे बोलो हैप्पी बर्थडे, फिर से बोलो हैप्पी ओ बर्थडे, हैप्पी बर्थडे, हैप्पी ओ बर्थडे। हैप्पी बर्थडे। काय झाला? तुझं नाम काय? आऊचू। तू चले मैं चलूं, तू रुके मैं रुकूं, अपने तो डेली है नए नए हंगामे। तू गिरे मैं थामूं, मैं गिरूं तू थामे, अपने तो डेली है नए नए हंगामे। जो तेरी डील है वो मेरी डील है, विद यू ओ बडी मुझे आती यही फील है। मैं तू मेरे सर गुरु, तेरी गर्लफ्रेंड, तेरी एक्स, तेरी गर्लफ्रेंड का एक्स। है एक थाली के सारे, है एक थाली के सारे, है एक थाली के, एक थाली के, एक थाली के चट्टे बट्टे। हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे। नाच पिजामा पकड़ के बैठे। हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे। आज लगेंगे तुझ पे सट्टे, नाच पिजामा पकड़ के बैठे। पुरानी हो गई तेरी अलग जवानी। Just one more साल, कुड़ियां थी पहले जी
तो पार्टी जब तक फट्टे नाच पिजामा पकड़ के पट्टे আমি দুজন ধুনীয়াকৈ ধুই আছো দেই আৰু এইটো পিছ হ'ল আপোনালোকৰ কাৰণে মিঠা অকণ কম দিলে ন ঠিকে আছে মই খাই আছো গৰমত দি দে ভিডিঅ'টো বহিলে ভাল হয় নাই এইটো চকলেট আৰু মইনা বনাইছে টেষ্টি নে এই টিকলাটোকো খুৱাই দিয়া দেখো মইনা মই খুৱাই দিওঁ অকণমান অঁ আহক অকণমান খাই এইটো তোমাৰ দেই আৰু এইটো খাই দিবা হা আকৌ ইমান ওচৰত দিছা Come a little closer, 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee. Snow cone chili, get it free like Willy. In the jeans like Billy, you be popping like a Willy. Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me. বাৰ্থডে এনেদৰে চেলিব্ৰেট কৰিলোঁ আৰু এয়া খুৰী কিবা এটা কৈ দিয়ক আকৌ আৰু এয়া কৃষ্ণা মোৰ ফ্ৰেণ্ড থেংক ইউ মা হেপী বাৰ্থডে আৰু মোৰ লগৰ দুজনী Thank you. Happy birthday to Thank you. For me, no. Get it, flip it, skip it, do it like that, yeah, yeah. Like it, love it, like it, through like la la la, oh yeah. Look so good, yeah, look so sweet. Looking good in that suit. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice cream. Look so good, yeah, look so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin' like a villain. So guys, যদিহে ভিডিঅ'টো ভাল লাগিলে তেন্তে প্লিজ ভিডিঅ'টো লাইক কৰি দিব বুলি কোৱা শ্বেয়াৰ কৰিব লাইক কৰিব কমেণ্ট কৰিব আৰু আশীৰ্বাদ কৰিব যাতে মই এইদৰে ভিডিঅ'বোৰ বনাই যাব পাৰোঁ আৰু আপোনালোকক আৰু যাতে সদায় ভালে থাকোঁ আপোনালোকেও যাতে ভালে থাকক আৰু এইটো বছৰ যাতে সকলোৰে ভালদৰে যাওক তাকে কামনা কৰিলোঁ আৰু যদিহে মোৰ চেনেলটো নতুনকৈ আহিছে তেন্তে প্লিজ ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব তেন্তে আজিলৈ আহিছোঁ বাই বাই টেক কেয়াৰ ভিডিঅ'টোৰ শেষত বাৰ্থডে ফটো কেইখনমান আপোনালোকৰ লগত শ্বেয়াৰ কৰিছোঁ আশা কৰোঁ আপোনালোকে ভাল পাব বাৰ্থডেটো একেবাৰে সৰুকৈ অকল মোৰ ফেমিলি ফ্ৰেণ্ডছ আৰু সৰু ওচৰৰ বাচ্চাবিলাকৰ সৈতেহে পাতিছিলোঁ বেছি ডাঙৰকৈ পতা নাই চ' আজি ভিডিঅ'টো ইমানেই আশা কৰোঁ ভাল পাব টেক কেয়াৰ বাই বাই